me ennetame haiguspuhanguid ega lase levida haigustel, mis ohustavad loomade ja inimeste tervist. Tihedalt seotud maailmas aitavad loomaarstid tõkestada haiguste levikut ja hoida ära halvimat. Olles hästi valmistunud tuvastades ja diagnoosides haigusi varakult, jagades teavet, kasutades häid hoiatussüsteeme ja tehes kiireid otsuseid. Loomaarstid hoiavad ära suurema kahju tekkimise, ohjavad kriise ja ennetavad tulevasi kriise. Loomaarstid on midagi enamat kui pelgalt loomade arstid. Erapraksises, taludes, riigitööl, kõigis toiduahele etappides. Nad aitavad kaitsta ka inimeste tervist. Kus aga oleks, kõikjal on loomaarstid.